Мӕ зӕрдӕ знагӕн дӕр быхсы, мӕ зонд хӕларӕн дӕр нӕ бары. Мӕ уд дыууӕ тыхӕй тыхсы сӕ тохмӕ, утӕхсӕны мары. Уый зӕр хорз зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Эфиры программӕ «Изӕры рад». Абон 80 азы ӕххӕст кӕны Ирыстоны адӕмон поэт Джыккайты Шамилы райгуырдыл. Цы мдзӕвгӕйы скъуыддзаг уын бакастӕн, уый йын цыма йӕ удгоймаджы зӕрдӕ ӕххӕстӕй дӕр ӕргом кӕны, афтӕ мӕм кӕсы. Цавӕр адӕймаг уыди Шамил сфӕлдыстады, литературӕйы цавӕр бынтӕ ныууагъта ӕмӕ йын адӕмон поэты ном цӕмӕн радтой? Уыдӕттыл ӕрныхас кӕндзыстӕм не студийы уазджытимӕ. Тъехты Тамерланимӕ, Цӕгат Ирыстоны фысджыты цӕдисы уӕнг, филологон наукӕты кандидат ӕмӕ Мамиаты Изетӕимӕ, уый та у Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты доцент, филологон наукӕты кандидат. Уый изӕр хорз. Диссаг уый у, ӕмӕ ам студийы бадӕм ӕртӕйӕ уал. Не ртӕйӕн дӕр Шамил уыди ахуыргӕнӕг. Зӕгъут-ма, Шамил ахуыргӕнӕг цавӕр уыди, куыд ӕй лӕууы уӕ зӕрдыл? Изетӕ. Йӕ фыццагдӕр мӕ цы зӕгъын фӕнды, мӕнӕ ныры дуджы йӕ царды нывӕй разы чи у, ахӕмтӕ стӕм ис цӕмӕндӕр гӕсгӕ. Мӕнӕ мӕхӕдӕг дӕр семӕ. Фӕлӕ хъысмӕтӕй иу хъуыддагӕй тынг райгонд дӕн. Мӕ куысты дӕр, мӕ царды дӕр мӕ бирӕ хорз адӕмтимӕ сӕмбӕлын кодта. Ӕмӕ уыцы Ирыстоны хӕсты номхыгъды Шамил фыццаг рӕнхъи мӕнӕн уыди ӕмӕ алкӕддӕр уыдзӕни. Шамил мын канд студентӕй ахуыргӕнӕг нӕ уыди, фӕлӕ у царды ахуыргӕнӕг дӕр мын. Науи та иннӕтӕй, куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕн мӕ хъул сах абадти иннӕтӕй уӕлдай, диплом мын фыстон ӕз. Фыдракӕнд ӕмӕ йӕ бафхӕрыны темӕ ирон фольклормӕ литературӕйы. Ӕмӕ кӕрӕдзи разы баззадыстӕм. Диплом хъахъхъӕныны рӕстӕджы уый мӕнӕй ӕппӕлди, мӕнӕн та ӕцӕгӕйдӕр уыцы разамынд стыр ахъаз фӕци мӕ дарддӕры куысты дӕр. Гӕнӕн ис ӕмӕ иртасӕн куысты фӕндагыл дӕр еуӕд мӕ зӕрдыл лӕууыди ацӕуын. Ӕнӕуи та Шамилмӕ бирӕ лӕгдзинӕдтӕ ӕмӕ бирӕ хорз куырдиӕттӕ уыдис, сымахӕй не ппӕт дӕр ӕй зонӕм. Суанг-иу мӕнӕ колхоз фӕззӕг-иу куы ралӕуди, уӕд нӕ-иу уайтагъд республикӕйы искӕцы колхозы балӕууын кодтой. Ӕмӕ йӕ тынг хорз хъуыды кӕнын. Райсом раджы-иу кӕритӕ, нахторы кӕри кӕнӕ сахарайы кӕримӕ-иу халасӕй ӕмбӕрзт уыдысты хуылыдз, уазал, ӕмӕ-иу сӕм бавналын нӕ, фӕлӕ лӕгмӕ цӕрын дӕр нал цыд. Уалынмӕ кӕс-ма, Шамил кӕритыл зилгӕ рацӕуы, мӕ кӕй разы-иу ӕрлӕууыди, уым-иу уайтагъд хъӕлдзӕг кӕл-кӕл райхъуысти, хъӕлдзӕг ныхас, ӕмӕ нӕ афтӕ сразӕнгард мӕ сныфсджын кодта, ӕмӕ-иу сиу лӕбурд фӕкодта ӕмӕ-иу кӕритӕ абӕстон кодта. Ахӕм йӕ бирӕ йӕ бирӕ курдиӕтты хсӕн йын уыдис ахӕм бӕллиццаг миниуӕг дӕр. Адӕймаджы цыфӕнды къуындӕг уавӕры дӕр-иу ӕй ныфс-иу дзы бауагъта. Йӕ хъарутыл-иу баууӕндын-иу ӕй кодта йӕ хъарутыл. Тамерлан, канд Изетӕй нӕ уыди йӕ дипломон куысты разамонӕг, фӕлӕ дӕуӕн дӕр, мӕмӕ гӕсгӕ, уыди разамонӕг, нӕ? Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ ӕз Шамил ахуыргӕнӕджы тыххӕй ӕрхӕцынӕн ахӕм хӕрзцыбыр ныв. Мӕхӕдӕг ӕз дӕн хъахъхъӕдуйраг, ахуыр кодтон Хъахъхъӕдуры астӕуккаг скъолайы. Гъемӕ уыдтӕн рауагъдон иуӕндӕсӕм къласы ахуыр кодтон, афтӕ нӕм ӕрцыдысты ирон филологийы факультетӕй дыууӕ ӕрыгон ахуыргӕнӕджы, сӕхӕдӕг ахуыр нырма хуыд чи фӕци, ахӕмтӕ. Ӕмӕ йӕ нӕхицӕй бирӕ хистӕр нӕ уыдысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ-иу ныхас кодтам. Ӕмӕ куы базыдтой, ӕз ирон филологийы факультетмӕ цӕуынмӕ хъавын, уӕд ӕмдзыхӕй загътой, уӕдӕ, дам, уӕд Шамилы фендзынӕ ӕмӕ, дам, Шамилы базондзынӕ. Мӕ гӕсгӕ герой дӕр бирӕ цӕуылдӕр дзурӕг у. Ма уымӕй размӕ дӕ Шамилы куы фехъуыстай? Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, размӕ куыд скъоладзау, афтӕ зыдтон, ома йын йӕ уацмыстӕй цыдӕртӕ кастӕн, уӕдӕ скъолайы программӕты дӕр ис, йӕ къам дӕр ныдтон, фӕлӕ уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый кӕмдӕр дард чидӕр цыдӕр ис, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уый ӕнхъӕл кӕд чи уыди, ӕмӕ йӕ афтӕ хӕстӕгмӕ базондзынӕн. Ӕмӕ мӕнӕ Изетӕ кӕд уыцы дыууӕ ахуыргӕнӕджы зӕгъын, цыма амондджын сты, Шамилы кӕй базыдтой, Изетӕ та зӕгъы дывӕр амондджын дипломӕн фыста, уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕз та ӕртӕ хатты амондджын дӕн, уымӕн ӕмӕ йӕм та кандидаты Диссертаци, кандидатон диссертаци фыстон ӕмӕ ма мӕ ахуыр азты фӕстӕ дӕр уыди амонд йемӕ ӕнгомӕй кусын 4 азы дӕргъы ӕмӕ уымӕй дӕр цӕгӕй дӕр мӕхи тынг амондджын хонын. Диссаг, фӕлӕ мӕнмӕ кӕд рӕдийын уӕд-иу мын зӕгъут, афтӕ мӕм кӕсы, ӕмӕ Шамил цыма зыдта йӕ студентты фидӕны ахуыргӕндты фенын ӕмӕ-иу сӕ уӕд цалх кодта ӕмӕ сӕ ӕфтыдта наукон куыст кӕныныл. Изетӕ дӕ афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй равзӕрстон наукон куыст тынгдӕр Шамил куы нӕ уыдаид, уӕд цымӕ куыд рауадаид? Уӕддӕр уарзтон литературӕ, скъолайы дӕр тынг уарзтон литературӕ, фӕлӕ мӕ наукон куысты уӕддӕр Шамил фӕцалх кодта. Наукон куысты сусӕгдзинӕдтӕ мын, йе дипломон куысты, наукон куысты хуымӕтӕгдӕр хуыз у, нӕ, фӕлӕ мын дзы бирӕ цыдӕртӕ бацамыдта. Хъуыды куыд хъуамӕ логикон ӕгъдауӕй куыд райхалай, текст куыд ахуыр кӕнын хъӕуы, мӕ бирӕ-бирӕ ӕндӕр цыдӕртӕ. Фӕлӕ мӕнӕ Тамерлан йӕхицӕй раппӕлди, мӕнӕн дӕр дарддӕр мӕ иу цыдӕр ахсджиаг царды хъуыддаг Шамилимӕ баст у. Мӕскуыйы дунеон литературӕйы институты цур аспирантурӕ каст куы фӕдӕн, уӕд мын оппонентӕй снысан кодтой Шамилы. Ӕмӕ ссыди Мӕскуымӕ, ну, хорз аргъ скодта мӕ куыстӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ дзы дуне лыстӕг фиппаинӕгтӕ уыди. Ӕмӕ мӕм сӕ радтой раздӕр, гыццыл раздӕр. Ӕмӕ кафедрӕйы раз куы лӕууыди мӕ куы дзырдта Шамил, уӕд уымӕ нал хъуыстон, фӕлӕ цӕмӕй семӕ разына дӕн, мӕ сӕ куыд хуыздӕр бамбарын кӕнон, йӕ уымӕ кастӕн, уӕд ӕрыгонӕй адӕймаг ныхджындӕр вӕййы, сӕрибардӕрӕй фӕхаты йӕхи йӕ хъуыдытӕ дзурынмӕ. Мӕ куы фӕци, кафедрӕ куы рахызти, уӕд мӕ рад ӕрцыди, мӕ дӕр рацыдтӕн ӕмӕ сӕ кӕрӕй-кӕронмӕ радзырдтон, цы фиппаинӕгтӕ мын ӕм уый тыххӕй разы нӕ дӕн, уым афтӕ, афтӕ. Дарддӕр защитӕ куы фӕци, уӕд мӕ Шамил ӕрбахъӕбыс кодта ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, дурочка, афтӕ мын загъта, дурочка, ӕз уыцы фиппаинӕгтӕй дыууӕ йеддӕмӕ кой куы нӕ скодтон, уый дӕр фӕччыгъӕдӕн, уӕд дам сӕ иугай дам сӕ цы ранымадтай. Ну, фӕхудтыстӕм дыууӕ дӕр уӕдӕ цы. Хорз, тынг хорз ацыди лӕгъзы, ӕнӕкъуылымпыйӕ ӕмӕ защитӕ, фӕлӕ дзы тынгдӕр та бахъуыды кодтон банкеты хабар. Тӕккӕ ёсаз рацыдис тызмӕг уынаффӕ, тызмӕг домӕн, цӕмӕй защитӕты фӕстӕ банкеттӕ мауал уый тыххӕй. Фӕлӕ уӕ фарн бирӕ цы мыггаджы къухы дӕн, уыдонӕй мӕскуыйаг иу лӕппу Ермак йӕхицӕн хӕсыл банымадта ӕмӕ Калинины проспекты хӕстӕг уыди институтмӕ, уым ресторантӕй хуыздӕрӕй иу зал баныхас кодтой ӕмӕ советы уӕнгтӕ нӕ рауӕндыдысты. Нӕ рацыдысты. Ма нӕхӕдӕг, нӕхӕдӕг мӕхиуӕттӕ мӕ мӕ дыууӕ оппоненты, мӕ дыккаг оппоненттӕ уыдис цӕцӕйнаг Вахит, Хасан Вахитович Туркаев. Мӕ сӕ дыууӕ дӕр бӕрзонд, хӕрзконд, ну, Шамилы зонд рӕсугъд, уый дӕр ахӕм зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Мӕнӕ сагамад кӕмӕй фӕзӕгъынц, ахӕм дыууӕ нӕлгоймаджы ма сӕм институты мӕскуыйӕгтӕ кӕсынӕй не сыстысты. Ӕмӕ ацыдыстӕм, фӕбадтыстӕм сидт-сидты фӕдыл ӕмӕ мын зӕрдиаг арфӕйӕ ӕппӕлыны ныхӕстӕй Чырыстийы цъупмӕ мӕ систой. Мӕ ёцы цинӕйдзаг, цинӕйдзаг равг чи у, ёй абон дӕр ма мӕ зӕрдӕйы цӕры. Мӕ дын тыхтӕ дӕтты дарддӕр наукон куыст кӕнынмӕ, нӕ? Ныртӕккӕ филологон факультет куыд цӕры, кӕд Шамил не хсӕн нал и, уӕддӕр ын цыма йӕ ном иу уысм дӕр рох нӕ кӕнынц, афтӕ мӕм фӕкасти. Ноджы ма йӕ федта факультеты цард нӕ уацхӕссӕг Къацты Иринӕ цы ӕрмӕг бацӕттӕ кодта, уымӕ бакӕсӕм, уый фӕстӕ не студимӕ раздӕхдзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет, ирон филологийы факультет. Студенттӕ хъусынц ӕвзонгдзинады сусӕгдзинӕдтӕм Джыккайты Шамилы номыл мемориалон аудиторийы. Ам йӕ рухс ном зӕрдыл даргӕйӕ ӕмӕ дӕнцӕгӕн хӕсгӕ, факультеты хуыздӕр студенттӕ сӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕнынц ирон ӕвзагӕй. Мадӕлон ӕвзаджы рӕзтӕн Шамил суӕлдай кодта йӕ зӕрдӕ. Сӕ цӕстӕм тынг дарынц куыд студенттӕ, афтӕ ӕгас факультеты кусджытӕ дӕр. Ӕнӕцӕстдард никӕд вӕййы, ӕдзухдӕр у. Куыд ын ӕмбӕлы ахӕм уавӕры, сӕрмагондӕй йӕм фенынмӕ дӕр уазджытӕ ӕрбакӕнынц, мӕнӕ нӕм ис ахӕм мемориалон кабинет, зӕгъгӕ. Ну, Шамилы аккаг скӕнын цыдӕр, уый тынг зын у, нӕ? Фӕлӕ уӕддӕр архайӕм, цӕмӕй йӕ ном ӕдзухдӕр студентты зӕрдыл дӕр лӕууа, ахуыргӕнджыты кой кӕнгӕ дӕр нӕ кӕн, ахӕм бон нӕ вӕййы махмӕ кӕцыфӕнды ахуыргӕнӕг дӕр ӕмӕ Шамилы кой ма ракӕна, ӕмӕ студенттӕн уый тыххӕй ма зӕгъа, ӕмӕ мӕнӕ Шамил та афтӕ дзырдта, ӕмӕ Шамил та мӕнӕ афтӕ арӕзта. Аудиторийы фӕлгонцыл бакуыстой зӕрдиагӕй. Чи бацӕуы, уымӕн йӕ цӕстытӕ уайтагъд Шамилы сурӕтыл ӕмбӕлынц. Ис дзы ирон ӕвзагыл чи бакуыста, уыцы ахуыргӕнджыты нывтӕ дӕр. Уӕлдай цымыдисагдӕр сты Шамилӕн йӕхи къухфыстытӕ, гӕххӕттытӕ, бирӕ азты дӕргъы цы чингуытӕ ӕмбырд кодта, уыдон. Уыдоныл арм ӕрхӕссын дӕр студенттӕн цымыдисаг у. Йӕхи нӕ базыдтой, фӕлӕ йӕ ном ӕдзухдӕр хъуысы факультеты. Ӕз дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаг хатт йӕ уацмыстимӕ йын базонгӕ дӕн скъолайы. Ма Джыккайты Шамил у диссаджы курдиатджын поэт, драматург, тӕлмацгӕнӕг. Зӕй зонын мӕ ратӕлмац кодта Шекспирӕй дӕр ӕмдзӕвгӕтӕ Лермонтовӕй дӕр. Ма Шамилы сфӕлдыстадон бынтӕ хурӕмтых сты. Бынат дзы ахсы фсарм дӕр, фарн, уарзондзинад. Стӕй ахуыргӕнджытӕ, ӕппӕт ахуыргӕнджытӕ цыдӕр ис ацы факультеты, гӕнӕн ис ӕмӕ иннӕ факультетты дӕр цы зӕрдӕимӕ фӕдзурынц Шамиль Федоровичы тыххӕй, цас хабӕрттӕ радзурынц ӕмӕ мах, куыд ӕрыгон студентты, ахӕм сӕрыстыр дзы стӕм, стӕй нӕ зӕрдӕйы уыйбӕрц ӕнкъарӕнтӕ вӕййы йе сфӕлдыстад цӕугӕйӕ дӕр, стӕй ахӕм адӕймаг кӕй уыдис ирон адӕмы интеллигенцийы хсӕн, уый махӕн сыгъзӕрины къӕртт нӕ фӕлӕ цы схонон, уый дӕр нӕ зонын, ахӕм ӕхсызгон нын вӕййы. Ӕмӕ дзы стыр стӕм сӕрыстыр. Шамил ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйӕн куыд балӕггад кодта, уый алчидӕр зоны. Фӕлӕ абон дӕр ма йӕ ном, йӕ фӕлгонц баззад, чи йӕ зыдта, уыдоны зӕрдӕты. Бирӕ азты дӕргъы мах иу кафедрӕйы куыстам, Шамил дӕр, ӕз дӕр, Тахъазты Харум дӕр, Цопанты Ритӕ дӕр, афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ мӕнӕ бинонты хуызӕн афтӕ кӕрӕдзи хабӕрттӕ дӕр зыдтам, бинонты цардмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ ӕз зонын тынг хуымӕтӕг ӕмӕ цӕстуарзон ӕмӕ зӕрдӕхӕлар ӕмӕ ӕдзухдӕр уыдис цӕттӕ кӕстӕртӕн исты бацамонын. Тынг цӕстуарзон уыдис ӕмӕ уӕлдай та студенттӕн бирӕ сӕ уарзта. Студентты суанг ма сын-иу се ддаг бакасты тыххӕй дӕр сӕхи хъуамӕ куыд дарой, уый тыххӕй дӕр-иу дзырдта ӕмӕ-иу загъта, чызджытӕ, тынг рӕсугъд стут, тынг аив стут ӕмӕ ма уӕ ныфс куы уаид, ныгъуылдтытӕ ма кӕнут, уӕхи дзӕбӕх дарут, зӕгъгӕ, загъта, уӕ бакаст дӕр аив куыд уа, ахуыргӕнджытӕ уыдзыстут, зӕгъгӕ. Ӕмӕ-иу дзӕбӕх дыккаг, ӕртыккаг курсмӕ афтӕ сӕхимӕ зилын куы байдыдтой, уӕд-иу загъта, нӕ чызджытӕ дидинӕг калын райдыдтой, зӕгъгӕ, ӕхсызгонӕн иу Ирон адӕймаг дӕм ӕддаг бакастӕй дӕр, йе сдзырдӕй дӕр хъуамӕ уа бӕрӕг, зӕгъгӕ. Зӕгъынмӕ хъавын ӕмӕ абон дӕр мах мысӕм, зондамонӕг нын уыдис алцӕмӕй дӕр, алы хъуыддаджы дӕр ӕмӕ ӕрынкъард вӕййӕм, куы та нӕ бауырны, ногӕй нал ис Шамил, зӕгъгӕ. Уый адӕймагон миниуджытӕ ахуырадон зонындзинӕдтимӕ ӕмрӕнхъ ӕвӕрдта ӕмӕ йын уӕлдай аргъ уый тыххӕй кӕнынц. Уымӕ гӕсгӕ арӕх нӕ фӕкӕсынц Шамилы сфӕлдыстадӕм йе мдзӕвгӕтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый фыццаджыдӕр баст у ирон ӕвзаг ныр цы уавӕры и, уыимӕ, уымӕн ӕмӕ цӕмӕй райдайай Джыккайты Шамилы сфӕлдыстад кӕсын, уый тыххӕй уал ирон ӕвзаг хъуамӕ зонай. Уырыссаг ӕвзагыл фыста, фӕлӕ уӕддӕр ӕмӕ сывӕллӕтты ӕргом хъӕуы разилын ирон ӕвзагмӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Шамиль Федорович уыди мӕнӕ кӕй зонын хъӕуы, ӕнӕмӕнгӕй сӕрыстыр кӕмӕй хъуамӕ уа, ирон адӕймагмӕ кӕй зӕгъа, зӕгъгӕ, Джыккайты Шамил уыдис ирон лӕг, ахӕмтӕй иу лӕг. Дыууадӕс дзырдӕй бирӕ фылдӕр ныууагъта Шамил Ирыстоны хӕзнайӕн. Уый йӕ зонындзинӕдтӕ, йӕ уды хъарм ныууагъта йӕ уацмысты ӕмӕ йӕ ахуырадон куыстыты. Йӕ царды сӕйрагдӕр нысан уыди ирон адӕймаджы амондджынӕй фенын. Стыр аргъ кодта зонындзинӕдтӕм тырнындзинадӕн ӕмӕ уый фӕдзӕхста йӕ ахуырдзаутӕн дӕр. Беро Сталина, Къацты Ирина, Мӕхъиты Батырбег, Икъаты Игорь, Ирыстон ТВ. Ма кӕнут, загъта, ӕрхъуыды кодта Заидӕ Шамилы ныхӕстӕ. Ӕмӕ мӕнӕн та арӕх мӕ зӕрдыл ӕрбалӕууы Шамилы ныстуан чызджытӕм. Ӕмӕ-иу афтӕ дзырдта, уӕздан хорз у, фӕлӕ йӕ ӕгомыгдзинадимӕ ӕмхӕццӕ ма кӕнут. Ома, уӕзданӕй хъуамӕ сӕрибар уат, зӕгъгӕ, ахӕм ныхӕстӕ кодта фӕсивӕдӕн. Тамерлан лӕппутӕн та-иу куыд дзырдта? Ӕз дӕр дзы мӕхицӕн, стӕй ӕвӕццӕгӕн факультеты иннӕ лӕппутӕ дӕр бирӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ дзы уыдис Ӕмӕ дзы нӕхицӕн кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы бирӕ райстам. Ӕз дӕр мӕнӕ мӕхицӕн царды уроктӕ, царды уроктӕ. Фыццаджыдӕр йӕ хуымӕтӕгдзинад ӕмӕ куыд хӕстӕг уыди алкӕмӕ дӕр. Йӕхи афтӕ дарын зыдта, царды зындзинӕдтӕ кӕмӕн нӕй, фӕлӕ йӕхи афтӕ дарын зыдта, цыма йын ӕппындӕр никуы ницы проблемӕ, ӕппындӕр никуы ницы зындзинад уыди. Ӕмӕ уымӕй дӕр ӕвдыста, ома адӕймаг ӕмӕ нӕлгоймаг куыд хъуамӕ йӕхи дара адӕмы хсӕн, куыд хъуамӕ уа, цы хъуамӕ, цы зондахастыл хӕст хъуамӕ. Стӕй-иу афтӕ ӕнӕуи бирӕ-бирӕ хабӕрттӕ дзы фехъуыстон, ӕнӕуи дӕр царды хабӕрттӕ дӕр. Ӕмӕ та-иу афтӕ загъта, хъусгӕ кӕ, искӕдтӕ бахъӕудзысты. Афтӕ. Стӕй-иу исты зӕгъынмӕ куы хъавыди ӕмӕ йӕ бамбарӕм мӕ нӕ зӕрдыл ӕй бадарӕм, уӕд-иу йӕ дзырдӕн зӕгъӕм, иу хатт нӕ фехъусын кодта, фӕлӕ парӕйӕ парӕмӕ ахуыртӕ кӕй хонынц, уыдон. Мӕ цалынмӕ нӕ бамбӕрста, студентӕй бамбӕрста, бахъардтой йӕм уыцы ныхӕстӕ, уӕдмӕ-иу йӕ ныхас нӕ урӕдта. Абон Шамилы тыххӕй номарӕн изӕр ацыди Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Сымах дзы уӕ дыууӕ дӕр уыдыстут. Ӕппӕты тынгдӕр дзы цавӕр ныхӕстӕ бадардтат уӕ зӕрдыл, та сӕ равдисдзыстӕм, нӕ режиссертӕй ракурдзыстӕм, цӕмӕй уыцы фембӕлдӕй видеокадртӕ мӕнӕ ныртӕккӕ цӕуынц нӕ экраныл. Цӕуыл дзы цыди ныхас ӕппӕты тынгдӕр уӕ зӕрдыл цӕуыл бадардтат ӕмӕ уӕ зӕрдӕ цӕмӕ фехсайдта уыцы хабӕрттӕй? Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ сӕйрагдӕр цы фӕцыди, уыцы хъуыды уыди, чи дзырдта, уыдоны раныхӕсты уыцы хъуыды, зӕгъгӕ, Шамилы сфӕлдыстад хъӕуы зонын, не ппӕтӕн дӕр нӕ хӕс у йӕ зонын, уыцы сфӕлдыстад кӕсын, уыцы сфӕлдыстад ахуыр кӕнын. Рауагъдад Иры минӕвар тӕккӕ мӕ мӕ бон зӕгъын у, ис нӕм, зӕгъӕм, йӕ фӕстаг цалдӕр аздӕхы йын рацыд йе взӕрст уацмысты ӕмбырдгонд, уыцы ӕмбырдгонд ис, уый ссарӕн и уӕдӕ библиотекӕтӕ уый размӕ чингуытӕ дӕр сты. Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ йӕ хуыздӕр номарӕн Шамилӕн, стӕй йын бузныг зӕгъын кӕй фӕнда, уымӕн уый уыдзӕн йӕ сӕйраг бузныг, йӕ уацмыстӕ йын кӕса ӕмӕ дзы йӕхицӕн исты зонды хабӕрттӕ куы иса, уӕд. Уыцы хъуыды дзы уыди мӕм ныхсызгонди. Хорз, ам нӕ ныхас иу чысыл фӕуромдзыстӕм, фембӕлдзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ. Лекторӕй кусын куы райдыдтон, уый уыдис мин Зынаргъ ӕмбӕлтты дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ «Изӕррад». Абон ныхас кӕнӕм Шамилыл. Ирыстоны адӕмон поэт абон ыл сӕххӕст уыдаид 80 азы. Ирыстоны национ культурӕйы Шамил у ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм фӕзынд. Афтӕ фыссӕджы тыххӕй дзырдтой Джыккайты Шамилы мкусджытӕ. Зӕрдыл уын лӕууын кӕнын Ирыстоны сӕрхъуызойы райгуырдыл абон ӕххӕст кӕны 80 азы. Шамил ныффыста 105 наукон куысты. У ахуырадон чингуытӕ аразӕг, дзӕвгар поэтикон ӕмӕ прозаикон ӕмбырдгондты автор, драматург ӕмӕ тӕлмацгӕнӕг, ӕхсӕнадон архайӕг. Ивгъуыд ӕнусы стайӕм азты ирон театр ӕвӕрд ӕрцыди йӕ пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд трагеди «Хъодыгонд зӕд». Премьерӕ уыди бӕхты театр «Нарт» дӕр. Йӕ режиссер уӕд уыди Дзиуаты Анатолий, уый фӕстӕ та йӕ, куыд загътон, афтӕмӕй сӕвӕрдтой бӕхты театры сценӕйы дӕр. Уыцы азты хъодыгонд зӕдмӕ бакӕсынмӕ цыдысты мингай адӕймӕгтӕ. Уыды цаутӕ ӕрхъуыды кӕнынмӕ аизӕр не студимӕ ноджыдӕр ма ӕрбахуыдтам нӕ республикӕйы сгуыхт артисты ӕмӕ театр «Нарты» артист Дзуццаты Артуры. Артур, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Уӕд дӕ хъазыдтӕ сӕйрагдӕр роль Борӕханы ролы. Зӕгъ-ма, ӕрхъуыды кӕ, уӕды цаутӕ фыццагӕй сӕвӕрдтой ирон театры, куыд загътам, афтӕ, уӕд дзы сӕйраг рольтӕ ахъазыдысты Уататы Бибо ӕмӕ Хъабанты Тамара. Фӕлӕ бӕхты театры куы сӕвӕрдтой, уӕд та ды уыдтӕ Борӕханы ролы. Цӕмӕ кӕй хъуыдыйы ӕмӕ кӕй зӕрды рцыди уыцы уынаффӕ, цӕмӕй хъодыгонд зӕд рахӕссой бӕхты театрмӕ? Уыцы заман мӕнӕ Мхъалимӕ дӕр, Гуырдзыимӕ дӕр змӕстытӕ не рцыди. Ӕмӕ мах Мӕскуыйы театрӕй куы рацыдыстӕм, конный театр куыстам Мӕскуыйы, мӕ фондз адӕймагӕй рацыдыстӕм, цом нӕхимӕ, дам, бӕхты театр скӕнӕм, зӕгъгӕ. Нӕ сӕрлӕууӕг та уыди Дзиуаты Анатоли. Рацыдыстӕм мӕ уыцы заман, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ Борӕханӕй хуыздӕр пьесӕ ссарӕн нӕ уыди. Ӕмӕ загътам, ой, нӕ репертуар уымӕй райдайдзыстӕм, зӕгъгӕ. Мӕ Шамил дӕр нӕ загъта, иумӕ нӕ куыстой ирон театры, зыдтой кӕрӕдзи. Стӕй уый ӕнцондӕр уыд, ӕвӕццӕгӕн, сывӕрын Дзиуаты Анатолийӕн, уымӕн ӕмӕ зыдта уже пьесӕ. Мӕ уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, мӕ йӕ райстам. Йе афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ Борӕханӕй хуыздӕр нӕ зӕрдӕмӕ, Борӕханӕй тынгдӕр нӕ зӕрдӕмӕ ничи фӕцыди. Ома куыд йӕ сурӕт фӕцыди уӕ зӕрдӕмӕ, ӕвзаргӕ кодтат хъайтарты хсӕн, сурӕтты хсӕн, литературон сурӕтты хсӕн, ӕмӕ Борӕханыл ӕрлӕууыдыстут. Афтӕ уыди хъуыддаг? О, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ стӕй заман дӕр ахӕм уыди, ӕмӕ уый тыххӕй ӕрлӕууыдыстӕм Борӕханыл. Адӕмы зӕрдӕ, адӕмы зӕрдӕтӕ домдтой патриотизмы ӕнкъарӕнтӕ, цӕмӕй сфӕйлауой тынгдӕр, ма уый тыххӕй ӕвӕрд ӕрцыди, ӕвӕццӕгӕн. Сымахмӕ гӕсгӕ та Изетӕ куыд наукон кусӕг, бӕлвырдӕй, ӕвӕццӕгӕн, ахуыр кодтай ӕмӕ зоныс Шамилӕн йӕхи уацмыстӕ дӕр, йӕхи наукон куыстытӕ. Куыд дӕм кӕсы, цӕмӕ раздӕхта йе ргом историон темӕмӕ? Ортӕ Аланты паддзахы кой цӕмӕ ракодта? Шамил фыццаг хатт йе ргом нӕ раздӕхта историон темӕмӕ. Уартӕ суанг хсайӕм азты кӕрон ныффыста йӕ зындгонд ӕмдзӕвгӕ Дауыт Сосланы хъынцъым ӕмӕ дзы ирон адӕмы фӕдзӕхста Гуырдзыйы паддзахы къӕлӕтджыны чи бадти ӕмӕ Гуырдзыйы уӕрдоны бадгӕйӕ кӕйдӕр зарӕг чи кодта, уыцы ирон лӕджы хъысмӕтӕй здӕхта нын нӕ хъуыды, хи адӕмӕн лӕггад кӕнын кӕй хъӕуы, йӕхӕдӕг йӕхицӕй цы домдта, уый домдта не мдугонтӕй дӕр. Ома историйы уылты махӕн не ргом здахы ӕркӕсут уӕхимӕ, разӕй нӕм фидӕны нӕ цы ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыцы хъуыддӕгтӕм лӕмбынӕгдӕр Историмӕ йе ргом здӕхта алкӕддӕр, цӕмӕй абоны йӕ дуджы риссагдӕр фарстытӕ адӕмы хъуыды дӕр здӕхтаид ӕмӕ сын исты дзуаппытӕ дӕр агуырдтаид сӕ райхалынӕн. Кӕдфӕнды дӕр-иу Шамил рысти йӕ адӕмы рыстӕй. Уыимӕ Гуырдзыстон Тырсыгом куы байстой, уыцы хабӕрттӕ дӕр хъуыды кӕнӕм. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Тамерлан, ды ӕвӕццӕгӕн хъуыды кодтаис, уымӕн ӕмӕ уыцы рӕстӕг уыди лекцитӕм-иу куы рбацыди Шамил, уӕд-иу йӕ ахаст, йӕ зӕрдӕйы ахаст куыд уыди? Ӕрхъуыды ма йӕ кӕндзынӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрмӕст уыцы хъуыддагыл нӕ, фӕлӕ бирӕ-бирӕ хабӕрттыл рысти зӕрдӕйӕ ӕмӕ сӕ йӕ зӕрдӕйы тугтӕ Хёсы уацмысты дӕр ӕнӕмӕнгӕй ӕвдыста. Ӕмӕ мӕнӕ Изетӕ куыд загъта, афтӕмӕй иуӕй фидӕны цы уыдзӕни, зӕгъгӕ, фидӕнмӕ, фидӕныл ахъуыды кӕнут, зӕгъгӕ, Хёмӕ гӕсгӕ сӕ фыста. Иннӕмӕй та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ уды хъыг Уыцы уацмыстӕм мӕн ӕвӕццӕгӕн чысыл уымӕй дӕр фенцондӕр ис. Стӕй йӕ фӕндыди ма цы равдисын. Ӕрмӕн мах куы куыстам диссертацийыл Цӕрукъаты Алыксандры сфӕлдыстады тыххӕй диссертаци, ме иу афон ӕвзарӕм иу ӕмдзӕвгӕ Микеланджелойы хъысмӕты тыххӕй. Ӕмӕ дзы ис ахӕм сюжет, зӕгъгӕ, йын цы снывӕзта, уыцы гениалон уацмыстӕ адӕм сӕ уӕлныхты хӕссынц, цин сыл кӕнынц, йӕхи та йын куыдзы хъуыдыгӕнӕг дӕр нӕ уыди уыцы диссаджы скульпторӕн. О, ӕмӕ йӕ Хёсы хъуыды дӕр дзы ӕвӕрдта, ома хъӕуы аргъ кӕнын нӕ цуры чи, уыдонӕн, стӕй истори чи кӕны абон фидӕны дугтӕн, уыдонӕн дӕр аргъгӕнын хъӕуы. Мӕ ӕппӕт уыдӕттӕ ӕвдисыны тыххӕй мӕм афтӕ кӕсы, йӕ уацмысты уыдон дӕр нывӕзта. Сабилӕн тынг рысти йӕ зӕрдӕ Хуссар Ирыстоны цаутыл дӕр. Уыимӕ йын ӕнгом бастдзинад и Хуссар Ирыстонимӕ, уымӕн ӕмӕ йӕхӕдӕг у Дзомагъӕй рацӕуӕг. Ныртӕккӕ мах ныхасы бар ратдзыстӕм Хуссар Ирыстоны Фысджыты цӕдисы сӕрдар Хъазиты Мелитонӕн. Уый та цы зӕгъы Шамилы тыххӕй Табафси? Шамил уыдис Ирыстоны раздзог. Шамил уыдис Ирыстонӕн чи кад кодта ӕмӕ йӕ бӕрзонд чи иста, ахӕм лӕг ӕмӕ ахӕм фыссӕг. Ӕмӕ сӕйраджы сӕйраг куыд уындысты, мӕ уыдон тыххӕй амардтой. Шамилмӕ йӕ удгасӕй бирӕ хӕттытӕ ӕртхъирӕн кодтой. Шамил Ирыстоны сӕр кӕмдӕриддӕр дзурын хъуыдис алы ран дӕр. Уӕдӕ не взаг ын кӕй байстой, уӕд ын дыууӕ дыгай республикӕтӕ тыхӕй кӕй арстой, уӕдӕ нын ирон ӕвзагыл Хуссары куыд нӕуал уыди мыхуыргӕнӕн, ӕртыныстӕм азы нын алфавиттӕ байстой, ӕмӕ уыдон кириллицӕ ахуыр кодтой Цӕгат Ирыстон, мах та дӕлӕ нӕ фыдбоны сыхӕгты. Цӕмӕн акодтой уыдон кой? Шамил куы кодта, мӕ куы дзырдта, мӕн афтӕ у, афтӕ, афтӕ у. Стӕй Шамил тыххӕй бирӕ дзурӕн мӕ кӕдзӕрӕй хъӕртӕккӕ сыл нӕ дзурыстӕм, уымӕн ӕмӕ уыйбӕрц рӕстӕг нӕй. Фӕлӕ кӕй дзырдта, уыдон та дзырдта аивадонӕй, ӕхсарджынӕй. Ӕмӕ сӕ дзырдта адӕммӕ куыд фехъуыстаиккой, афтӕмӕй. Йӕ дыккаг ӕмбырдгонд куы рацыдис, цӕф сӕгуыты мост, афтӕ хуыйны, уӕд уый уыди цӕгӕй цӕф сӕгуыты мост. Схызтис ахӕм бӕрзонд бынатмӕ, махӕм стыр поэт сси, ӕмӕ абон дӕр нырма йӕ рӕстӕджы дӕр дзы никӕй бон уыди, ма абон дӕр никӕй бон у уыцы ӕмвӕзад дылӕй сывӕрын. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ нӕм взӕр поэттӕй тынг хорз поэттӕ нӕм уыди, уӕлдайдӕр ӕхсайӕмазонтӕ сын сызгъӕрин азтӕ дӕр скодтон уыцы азтӕ ӕмӕ дзы сты Хъодзаты Ӕхсар, Шамил, Ходы Камал, Тетр, Юрик, Ӕлборт Хадзы-Умар, Малиты Васо ӕмӕ афтӕ Хуыгаты Сергей. Мӕ цӕги ахӕм азтӕ уыдысты, фӕлӕ уӕддӕр ӕмӕ уӕддӕр Шамилы ӕрмдзӕф уым дӕр никӕй ӕрмдзӕфимӕ иу кӕны. Комкоммӕ зыны, хорзӕй зыны, бӕрзондӕй зыны, ӕмӕ бӕрӕг у, цӕг стыр пайда фыст кӕй у. Махӕм лӕг кӕй уыди, махӕм пайда кӕй уыди, уый кӕйдӕр цӕстытӕ къахта. Ӕмӕ нын уый тыххӕй бакодтой уыцы ми. Шамилы тыххӕй ис дзурын, ӕвӕццӕгӕн, сахатгай нӕ, фӕлӕ бонгай. Нӕ рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, фӕлӕ уӕддӕр ма хӕрзцыбырӕй мӕ фӕнда ныхас кӕнын. Артур, зӕгъ-ма, Шамилимӕ куы базонгӕ дӕ спектаклы фӕрцы, уӕд дӕ зӕрдӕйы цавӕр адӕймагӕй баззад? Куыд ӕй бахъуыды кодтай? Ӕппӕт фылдӕр ыл дис цӕуыл фӕкодтай? Шамил уыди хистӕртимӕ хистӕр, кӕстӕртимӕ кӕстӕр. Репетицимӕ-иу нӕм куы рбацыди, уӕд-иу нӕ ферох и, цӕмӕ ӕрӕмбырд стӕм, уый, уымӕн ӕмӕ тынг хъазаг лӕг уыди ӕмӕ-иу исты худӕг худын нӕ-иу кодта. Мӕ Мӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ ахӕм заман у, мӕ Шамил йӕхӕдӕг чи у, уый ӕвӕццӕгӕн мӕ хъодыгонд зӕд уымӕй зӕгъӕн и афтӕ Шамилӕй. Бузныг. Тамерлан, Шамил адӕймаг. Шамил адӕймаджы тыххӕй зӕгъдзынӕн афтӕ, мӕнӕ фыццаг номарӕн изӕртӕй иу куы уыдис университеты, уӕд Цыбырты Людвиг, профессор зоны ӕмӕ иууылдӕр ахуыргонд адӕймаг бахаста ахӕм хъӕппӕрис. Мӕнӕ, дам, зӕгъгӕ, Вересаев Пушкин в жизни, зӕгъгӕ, куыд сарӕзта ахӕм куыст. Ахӕм куыст, дам, хъӕуы саразын Шамилы тыххӕй дӕр. Ӕмӕ уӕд тынг-тынг бирӕ адӕм радзуриккой адӕймаг, куыд адӕймаг, Шамил адӕймаджы тыххӕй. Ӕмӕ уыдон уыцы ӕмбырдгондмӕ бахӕссӕн уаид уыцы ныхӕстӕ. Ӕмӕ гӕсгӕ хой уаид стырдӕр цыртдзӕвӕн Шамил адӕймагӕн. Бузныг. Изетӕ хӕрзцыбырӕй дӕу дӕр ма мӕ зӕрдӕ уарзаг у фӕлмӕн, Шамилы ӕмдзӕвгӕйы скъуыддзаг. Мӕ зонд та карз ӕмӕ ӕгъатыр. Афтӕ фыста йе мдзӕвгӕйы. Йӕ зондахастмӕ гӕсгӕ дӕм цавӕр адӕймаг касти? Шамил, мын ӕз абон дӕр загътой фӕлмӕн зӕрдӕ дам уыди, ӕмӕ нӕ фидаукдӕр уыцы ныхас, уымӕн ӕмӕ ӕгъатыр нӕ уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ уыдис арф ӕнкъараг зӕрдӕ йын уыдис, фӕлӕ уыдис домаг, йӕхицӕй куыд домдта, афтӕ йӕ фӕндыди, цӕмӕй иннӕтӕ дӕр афтӕ лӕггад кӕной Ирыстонӕн удмӕ зӕрдӕйӕ. Ӕмӕ Шамил цы уыдис, уый не ппӕт дӕр зонӕм. Йӕ ацыдӕй ныл цы стыр куыд фӕкъахыр и нӕ цард, уый дӕр тынг хорз зонӕм. Цы гӕнӕн ис? Афтӕ. Бузныг, бузныг абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Нӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн абон номарӕн изӕр скодтам Джыккайты Шамилы номыл. Ацы бон йӕ райгуырдыл хӕст кӕны 80 азы. Амондджын ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.